Mae Pwyllgor Materion Cyfansoddiadol a Deddfwriaethol y Cynulliad Cenedlaethol wedi bod yn edrych ar sut y mae cyfreithiau yn cael eu gwneud yng Nghymru, a beth y gellid ei wneud i sicrhau ei bod o ansawdd digon da yn y dyfodol. Mae'r Pwyllgor yn tynnu sylw at y fantais o graffu cyn deddfu, a mae fod yn gyfle i Lywodraeth Cymru fodloni'r cynulliad bod cynnig yn barod i gael ei gyflwyno fel bil. Mae hefyd yn gyfle i randdeiliad gyfrannu'n gynnar at y broses o ddatblygu polisi. Cwd y pryderon hefyd ynghylch faint o amser a chyfle a roddir i bwyllgorau'r cynulliad edrych yn fanwl ar filiau. Deddfwrfa un siambr yw'r Cynulliad Cenedlaethol, sy'n golygu bod deddfau'n cael eu harchwilio a'i trafod mewn un siambr. Bydd biliau y Senedd y Deyrnas Unedig yn cael eu ystyried gan dir cyffredin a thir arglwyddi, sy'n caniatáu ar gyfer craffu llawer mwy manwl. Felly, mae'r Pwyllgor yn credu y byddai ychwanegu cyfnod adroddiad gorfodol yn ychwanegu gwerth at y broses o graffu ac yn arwain at welliannau o ran ansawdd y gyfraith a gaiff ei llunio gan y cynulliad. Yn olaf, mae'r Pwyllgor yn credu y dylai cyfreithiau fod yn haws i'w deall, gydag iaith glir yn enwedig o ran memorandum esboniadol y bil, y dylent gyfuno'r llyfr statud i Gymru, sy'n golygu nad yw deddfwriaeth mewn maes penodol yn cael ei lledaenu ar draws deddfau lluosog a'i bod yn hawdd cael gafel ar deddfwriaeth. Ar hyn o bryd, mae'n credu bod bwlch rhwng yr hyn sydd ar gael yn fasnachol a'r hyn y gall y cyhoedd yn gyffredinol ei weld. Here in the Senedd Chamber, we make the laws that have a direct impact on the people of Wales in really important areas like human organ transplantation, in many other fields, education, housing, local government, public services. All these things really matter to the people of Wales. So we need to make the best laws possible. And to do that, we need to ask people much more about what sort of law they want, what sort of policy changes they want, why we should do things differently in Wales to what's done in England, Scotland or in Northern Ireland, for instance. So we want better consultation. We want the government to respond to that consultation so that people know the ideas that have been taken forward or the ones that have been found not to be so practical. And we also want clearer law. Law should not be hideously complex. It should be accessible to the interested citizen and to organisations active out there in the various public services and other fields. These are just some of the key areas in our report. I do hope you will look at it and tell us what you think, because by doing that, you will help us make even better laws in the future.